Tus poj niam no nws tau coj nws tus ntxhais thiab nkawd ob leeg tuaj khawb kaus xyoob. Nws thiaj tau ua nws rab xuam thob npleem mus rau lub qhov av. Nws thiaj sib sib zog rub tshaj plaws li. Thaum sij hawm nws rub tuaj thiaj tau hle lawm. Nkawd thiaj tau hnov leej twg tab tom hais lus rau nkawd. Nkawd thiaj tau ntsia lub qhov av ua cas ho muaj ib tug nab tawm tuaj. Tus nab ntawm no thiaj hais rau nkawd hais tias yog nkawd ua dab tsi ua cas mus nrov tag npaum no, ua rau tus nab ntawm no nws tsis zoo pw li. Tus poj niam no nws thiaj hais tias pom tas ntawd tsis yog nws txhob txwm. Nws thiaj tau thov kom tus nab pab muab nws rab tuam txhob rau nws. Tus nab ntawm no nws thiaj tau hais rau tus poj niam no hais tias kom nws ua tus nab tus poj niam nws mam li muab rab tuam txhob tuaj rau tus poj niam no. Tus poj niam no nws thiaj tau hais tias koj kav tsij muab kuv rab tuam txhob rau kuv, kuv mam li ua koj tus poj niam. Yog li ntawd tib pliag xwb tus nab kuj tau muab rab tuam txhob tuaj rau tus poj niam no lawm. Thaum nws nqa tau rab tuam txhob no lawm, nws thiaj li maj ntsawm coj tus ntxhais nkawd ob leeg mus tsev lawm. Thaum nws los tsev nws thiaj tau muab cov nplooj xyoob coj los tso rau hauv kev. Yog li ntawd tus nab thiaj tsawv tus poj niam no los txog tom nws lub tsev kuj tau nrog tus poj niam no pw ua ke. Nws yeej tsis paub hais tias tus nab los pw ntawm nws ib sab li. Lub sij hawm thaum nws sawv nws thiaj pom tus nab pw ntawm nws ib sab ua rau nws mas ntshai tshaj plaws li. Nws thiaj tau hais rau tus nab no hais tias ua cas koj los nrog kuv pw? Tus nab ntawm no nws kuj tau hais rau tus poj niam hais tias kom nws tsis txhob ntshai tus nab ntawm no. Yav tas los tus nab ntawm no nws kuj yog ib tug tib neeg thiab. Thiaj li ua rau tus poj niam no ntsia mus ua cas ho yog ib tug txiv neej tiag tiag. Yog li ntawd thiaj ua rau nws tsis ntshai lawm. Tus nab ntawm no nws thiaj tau hais rau tus poj niam no hais tias tiam tag los kuv yog tib neeg thiab tab sis vim kuv lub siab tsis zoo kuv tau muab ib tug nab nws tua lawm. Muaj ib hmos uas ntuj dub nciab thiab los nag loj tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm kuv tsim los ces kuv twb yog ib tug nab lawm xwb. Tus nab no nws tau hais rau tus poj niam hais tias tsuas koj kam ywg ib tug me nyuam rau kuv xwb ces kuv yuav hloov ua tib neeg. Yog li ntawd tus poj niam no nws thiaj li kam. Nyob rau thaum yav sawv ntxov no nws thiaj tau puag tus nab, yog li ntawd nws tus ntxhais thiaj los pom, ua rau nws tus ntxhais ntshai tshaj plaws li. Poj niam no nws tus txiv mus hauj lwm tau los txog tsev, nws tau ntsia nws tus poj niam, ua cas zoo nkaus li nws tus poj niam lub plab loj zoo nkaus li muaj me nyuam. Nws ntseeg tsis tau li hais tias nws twb mus hauj lwm lawm es haj tseem tshuav leej twg tuaj nrog nws pw thiaj ua rau nws muaj tau me nyuam, ua rau nws xav tsis tag li. Nyob rau tag kis sawv ntxov no nws kuj tau pom nws tus poj niam ntuav heev tshaj plaws li. Nws thiaj tau nug nws tus poj niam tias yog ua li cas. Nws tus poj niam kuj tau hais tias tsis xis neej. Nws tus txiv kuj tau hais tias tsis txhob cia kuv paub hais tias koj muaj me nyuam. Nws tus poj niam kuj tau hais tias nws kuj tsis tau nrog ib tug txiv neej pw kiag li thiab nws kuj tsis tau ua yam uas tsis zoo kiag li. Tab sis nws tus txiv yeej paub twj ywm rau hauv siab lawm. Nws thiaj tau mus nug cov phooj ywg hais tias lub sij hawm thaum kuv tsis nyob nej cov ntawm ko puas tau muaj leej twg mus nrog kuv tus poj niam pw. Yog li ntawd ib tug phooj ywg nws thiaj tau npau taws thiab nws thiaj tau teb hais tias koj muab peb saib mus rau qhov twg, peb nyob ua ke loj ua ke peb ua cas muaj siab tuaj nrog koj tus poj niam pw. Nws ib tug phooj ywg kuj rov qab tau teb hais tias peb yeej tsis mus ua tej yam liam liam rau koj tus poj niam li. Nws tus txiv kuj xav tsis tag hais tias yog li ntawd es yog leej twg tiag. Nws tus poj niam da dej nws thiaj tau ntsia mus, ua cas zoo nkaus li nws tus poj niam lub plab loj tshaj plaws li. Nws tus poj niam kuj tau hais rau nws tias koj ntsia kuv ua tus dab tsi. Hnub no nws kuj tau mus yuav tau ib co ncuav los rau tus ntxhais noj. Nws kuj tau los nug nws tus ntxhais tias lub sij hawm thaum kuv tsis nyob es koj puas pom muaj ib tug txiv neej twg tuaj nrog koj niam pw. Nws tus ntxhais kuj tau qhia rau nws txiv tias lub sij hawm thaum koj tsis nyob yeej tsis muaj ib tug txiv neej tuaj nrog niam pw li, tab sis kuv tau pom ib tug nab loj tshaj plaws los nrog niam pw ua ke. Nws thiaj tau nug nws tus ntxhais no heev tshaj plaws li, tab sis nws tus ntxhais kuj hais rau nws tias nws tsis paub. Yog li ntawd nyob rau hnub no nws thiaj khwv tau ib lub tswv yim, nws thiaj li los hais rau nws tus poj niam tias tej zaum nws yuav mus hauj lwm nyob rau hmo no tej zaum nws yuav tsis los tsev. Nws tus poj niam kuj xav tias ntshe yog tiag, yog li ntawd lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj nws tus txiv thiaj tau los soj thiaj pom nws nrog ib tug nab nyob ua ke. Pom nws tus poj niam puag tus nab ua rau nws chim siab tshaj plaws li. Nws xav muab tus nab tua kiag pov tseg tab sis nws tus ntxhais kuj tuav sab tes tias kom tsis txhob mus. Nyob rau tag kis no nws thiaj tau kib co nqaij, nws kuj tau hais lus zoo tshaj plaws rau nws tus poj niam. Nws tus poj niam kuj tau hais lus luag ntxhi thiab xav hais tias nws tus txiv tsis chim rau nws lawm. Lub sij hawm thaum nws noj cov nqaij kuj tau qab tshaj plaws li, tab sis nws tus txiv kuj tau hlua thiab hais rau nws hais tias, nws tus txiv tau hais tias koj noj puas qab thiab, cov nqaij ntawm ko nws yog cov nqaij nab. Yog li ntawd thiaj ua rau nws tus poj niam xeev siab thiab ntuav tam sim. Nws kuj tau hais rau nws tus txiv hais tias xav tsis txog hais tias koj yuav ua li no rau kuv li. Nws tus txiv kuj tau kom nws kav tsij noj cov nqaij nab no. Tus poj niam no nws kuj tau xav hais tias yuav ua li cas thiaj yuav khiav dim nws tus txiv neej siab phem no. Hnub no nws kuj tau qhib ib co mov ntim nws tus txiv su. Nws tus txiv hais tias nws tus txiv yuav mus hauj lwm. Yog li ntawd nws thiaj tau hais rau nws tus ntxhais tias kom mus hu tus nab tuaj es nkawd yuav khiav. nws tus ntxhais thiaj tau mus hu tus nab uas yog nws tus hluas nraug. Yog li ntawd thaum lub sij hawm nws tus ntxhais hu, tus nab thiaj tau tawm tuaj thiaj nrog tus ntxhais los txog tsev. Lub ntuj kuj tsaus nti thiab cua loj tshaj plaws li. Qhov tiag tiag lawm tsis yog nws tus txiv mus hauj lwm, nws tus txiv twb tau tuaj soj qab twb paub hais tias tus nab nyob qhov twg lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no nws pom tus nab, nws thiaj tau nqa ib tsiam muab tus nab txiav tu kiag ob ya lawm. Lub sij hawm thaum tus nab tu ob ya, nws tus poj niam nyob tom tsev lub kaub dej kuj tau poob los tawg tag. Nws tus txiv kuj tau muab tus nab no kwv coj los rau tom tsev, thiaj tau muab tus nab no coj los kib noj. Nws tus poj niam hais tias, yog vim li cas hnub no koj mus hauj lwm ua cas los ntxov luaj? Nws tus txiv kuj tau hais tias, hnub no ces kuv twb mus muab koj tus hluas nraug nab tua coj los ua zaub kib koj noj lawm thiab. Nws thiaj tau yuam kom nws tus poj niam kav tsij nrog cov nqaij nab no kuaj rau nws tus ntxhais zaum ib sab quaj tshaj plaws li. Nws tau hais rau nws tus txiv tias kom nkawd sib nrog es tsis txhob sib yuav lawm. Nws tus txiv kuj tau hais rau nws tias tag kis kom mam li xa koj mus rau ntawm koj niam. Hnub no nws tus txiv kuj ua zoo tshaj plaws rau nws li, thiaj tau coj nws mus, dag nws hais tias yuav coj mus rau niam tais. Tab sis qhov tiag tiag lawm nws tsis paub, nws tus txiv coj nws tuaj yuav muab nws lub plab phua kom tau cov me nyuam nab tawm los. Kuj tau tsub nws cov plaub hau muab nws luag rau saum nqhuab thiaj tau muab rab riam no coj los phua tus poj niam lub plab, ua rau nws tus txiv mas zoo siab tshaj plaws li. Yog li ntawd lub sij hawm nws luag nws thiaj tau nplees taw, thiaj muaj ib tug pas los chob nws lub plab kuj ua rau nws tuag thiab. Nws tus ntxhais tuaj pom nkawd ob leeg tuag tag kuj ua rau nws quaj tshaj plaws li, kuj ua rau nws nplees taw. Nws kuj tau mus chob ib tug pas kuj ua rau nws tau tuag thiab.